Brawd bach. Wyneb bach crwn a thrwyn bach smwt sydd gan fy mrawd bach i. A gwallt bach melyn cyrliog. Blir sy'n o gleio iogwrt fel arfer. Rôl gorffen i frecwast, mae'n sichio i blat yn glewtan ar y llawr. Fel tase rhywbeth wedi ffrwydro dan y bwrdd. Lle mae pys di rowlio a thatws di stwnsio, moron di bownsio a darnau o legos mawr mawr. Ac weithiau mae'n cael hwyl a sbri yn sichio pethau ata fi. A'i gig o'i ddwylon a chafi ar ganol bwytau swper. Bydd mam yn troi yn referi gan ddweud y drefen fel arfer wrtha i. Am dynnu arnon yn beid y gwrando. Di o ddim yn jôc cael sblodio grefi reit ar ffrynt fy ngwisg karate. A dim amser i'w glynhau hi rhag i mi fod yn hwyr i'n wers. Nac di, coeliwch fi. Ond, pan mae o'n ei wely a'i drwyn yn sgleinio'n lan a'i wallto'n diswfflythiog, fi sy'n canu can i'w sio fwy gysgu, bob nos bron efo mam. Wrth ei weld efo'i flanced yn swatio mor glid, bryd hynny fod i'r brawd bach gorau yn y byd.